Biyag ti tao. Biyag ti tao. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Kaano lang idinang tadakan ka iti 2,000? Ngamita, dumawdawat ka manan piling. Amumat anapan kami iti anak tayo di ospital. Impa-check up ko tanabayagan ti uyak na. Anya? Check up lang, ngam nagastos mo amin ti 2,000? Gimatangak iti agas na dino. Kan maysa, gimatangak iti bagas, gaputa awanen maisaang. Numaminsan, amom kumamit ti aginot piling. Saan ano adda kwarta kat gastos ka gastos? Anya? Para mat iti anak ta tinaggastusak. Sa anak anaggastos iti awan ka is-iskan na. Ay, panawanak man dito'y. Ang mga nuad adda pumudot ti ulok. Nanggag ko amin dagiti nagsaritaan nyo itay kanya Uncle Dino, nanang. Huh? Anya nga tanwag sardengak langan nga agadal. Iti kasta, matulungan kayong agsapol para kadang iti kakabsat ko. Saan anak ko? Saan mong aramidan date na? Agadal ka kit di na imbang. Ngam, amok amarigrigatan kayo, nanang. Nang runa no maipapaniti kwarta. Uray siyak nga anak yo. Masakit anak mo't gapo iti panagsasao ni Uncle Dino. Mangted nga agpaiso iti kwarta kada kayo. Ngam isidir na mo't kalpasan ti mano nga aldaw. Ay, wan nga rod anak ko. Ang di ka madanagan. Kabailak tagtrabaho. Tapno sa anak adumawat iti kwarta kin ni Uncle mo at ino. Kasano kumangay ang makatrabaho kayo? Kat adamot dagiti kakabsat kung awiran nyo, nanang. Mangsapulak iti ang palaba. Ano saklaangan ti makilaba, anak ko? Oh, apay kasta tilangam. Kaslad na parikot mo. Pampanunutak lang amin ni nanang, Rodelia. Maasyanak unay kankwana. Anyat kayat mo asawan, Carla. Kanayon ngamin nga apaan ni Uncle Dino ti inak. Nang runan no maipapaniti kwarta. Anya? Kaya't kung tagsardeng iti panagadal ko. Tulungak kumalaangan ni nanang ngam di namad kayat. Ay na, saan aday tati makagapo? Tapno sumardeng kay iti panagadal mo. Sayang mo't ti kinasirib mo no bilang. Ay, ala, di ka agsardeng. Pangaasim, Carla. Ay, ungayam, Carla. Naku na ni nanang ko. Adda ka no maangay nga audition iji barangay hall inton umay alawas. kasta ka di? Wan, iso nga imbagakyan ko na, nga ilista na tinagan mo. Ha? Kabailam day jay, Carla. Ngamin, nalaing kang agkanta. Amom, 5,000 ti price no asino man ti mangabak. Kasta ka di? Wan, no kayat mo, umay ka iji balaing ton bigat. Iti kasta, makasaritam iti husto ni nanang ko. Addakan ko na ti listaan para iti audition iti singing contest. Nakasarita ko na Auntie Helen. Adda ka no 100 pesos a registration, nanang. Kasta ka di anak ko. Mala, bayam ta siya kung timang bayad, apaman nga itid ni Mari Openg titangdan ko ang naglaba. Agyaman nak, nanang. Jak mang namnama asyak ti mga bak. Ngam kayat ko apadasan. Gaputasan lang ni Rodelia agayim ko ti mga awis kanyak. No di kat amin akaadalak, nanang. Kasta ka di anak ko. Ay katun mangabak ka man kan saan. Okay laang. Tinapatag kat pinadas mo. Wan, nanang. Nangikuti sarita nyo itay ka ni Carla. Anya ti bagbaga na as singing contest. Adula amin dayta.
Ko lakay. Jay singing contest ije barangay hall. Anya? Ay na, jaklapat yan ang mga bakday dyan nga anak mo. Saan namot anam namaan ti panangabak na? Ti kunana, padasan na laeng. Adula amin. Jay kwarta nga ibayad na iti registration. Igatang yulaangan iti naimas asiday na pagsasangwan tayo. Tamabsog tayo pa'y. Saan ko matkat adawaten kan katiitad ko kan kwa na pagbayad na iti registration? Bukod ko akwarta. Tangdan ko ang naglaba. Gaputa makilablabada kan, naglastaw ka nga nagsasaw. Ang mga matong paka, siga piling. Anya? Apayakas takamatan. Awan matdakas nga aramidan ni Carla. Unay kandino. Dinaw, nasaya tay may ka dito'y balay. Agsarita taman di tinalapat. Kanya ay day tananang. Nadamag ko tararami dami ta asawam. Apay akasta ka. Naulpit ka kadakwada. Nangrunakan ni Carla asyuman mo. Ipatag mo ko maida. Ay na, ipatag mo ni Carla kas iti panang ipatag mo kadagiti anak yu kan ni Pileng. Kasano, Jack, makaungat? Kat no, ipilit damat ngamin amin na kayat da. Kas kumay ti panakisalip ni Carla iti singing contest iti barangay hall. Agad, anya kumatida kas iti dayta. Amudang awang kwarta. Saan mo't mabalin sumali tayo latan nga awan ti bayadan? Para lang iti sa nga gasot, kastakan. Ay, basta. Jack, kayat nga gastos iti awan kaasaskan na abanag, nanang. Ay na, Rodelia, nakaragaragsakak. Kasta akmat, Carla. Maragsakan ak para ken ka. Uri sana siya tinangabak. At least, siya ti second place. Una, sana bale. Adun to pa'y ti pakisalipam a singing contest. Katnam na maak, si Kanton ti ag-champion. Ay na, sapay lang ko mga rod. Ay, kinapudno na. Nasaw kanyak ta advisor tayo nga ada ka numaangay a singing contest intun umay abulan iji ili. Kasta ka di, kat mapanta Kaduan ka ama panag-audition. Ay, agyaman akunay ha. Gaput adda ka lat ta iti abay ko tunggal kasapulan ka, friend. Awan anyaman na. Aggayom ta. Nakasagana ak amang suportakan ka. Iti anyaman apakisalipam. Ala, agawid ta nga rodan. Sigurado maragsakan ni nanang ko nuyawat ko dayto yan nga baka. Ay, agluto ako ngamawan mat gayam maisaang. Kanya? Amangan no adda kwartam dita. Paggatang la ko maitibagas. Awan kwarta. Nanang! Awan ka din bagas tayo. Carla, anak ko. Adto'y nanang, paggatang nyo iti bagas. Kan gumatang kayong mutin iti masapsapol iti balay. Ay, saan nagaputad na nga bakam dita, aglas-tulastog kan ngagsasawa, Ni, saan ko mat ngay palpalastog, uncle? Talaga nga itad ko da iti para kada kayo. Kada tayo amin. Diyak kaya't abukudan. basit lagatad dayta. Iso, saan mo nga ipalpalastog kanya, ka? Second place may gayam ni Carla itinaangay asinging contest dinaw. Ay, sayang. Di pa ila isumo tinag-champion. Jaklam mo na kita, tata. Anya! Ang mga not adda pa alumastog no iso tinangabak. Anya. Nay! Apay nga akastaman tinti bagbagam iti suman mo, dinaw. Ay na, tata. Sipod pa'y. Talaga napulot ti darak iti dadyang ubing. Nagsaritaan mi ngamin idi ka ni Piling nga ijayan dalola na ti pagyanan na. Ang di naman kayat. Anya. Ay nadinaw. Makitak mo ka nasayat dadyang ubing ka. Nagrespitaw. Apay kasta ka kang kwa na. Basta. Napulot ti darak kang kwa na. Carla, anak ko. Amok amasaksakitan ka iti panagsasaon ni uncle mo. Nanang, Agan-anos kalat ta, anak ko. wen nanang, awan pari ko iti dayta. Agyaman ako na yan ako. Ikarkararag tayo. Sapay la kumatadumtang to ti gundaway nga agbalbaliw kan makaamiris ni uncle mo. Wen nanang,
Uray niya, Uncle. Ikarkararagak mo't, nanang. Oh, anya ti planom, friend. Mapanta ka din ijay ili ita? Inton bigat langan. At dapay mo't naskan alapas at nga aramidan ijay balay. O sige, no day tati ko nam. Ngam pang nga asim di mo ibagbaga iti ure asino ang mapanak agudisyon. Ha? Sekret talaang. Kayat ko ngamin nga ilimad ka dananang. Apay ngay? Kayat ko ngamin asurpresaan ida. Gaputa kayat ko nga ipanat nagkadakwada akabailak nga aramidan daytoy. Nang runa ka na Uncle Dino. Ha? Aging ka ngamin ita. Kaslaawan latta pa nagtalat ni Uncle Dino iti kabailak. Kasta ka di? Wen, iso nga imbes ang maupayak. Day takit di timang karit kanyak. Tapno ituloy ko ti panagkanta. Sa dino ti papanam si Kakarla. Nasa papay lang nakapulas kan. Kwa. Unaw, ada kasi narak mo. Amangan mait, no adan kaayan ayat mo. Ha? Ala, awan mo ta, Uncle. Adala na patag amapan may asikaswan ni Ijay Ili. Iso amasapol amasapa kami. Tapno saan kami amalada. Hey, adula amin. Paggasgastusan la dayta. Ha? Saan ka na mapanta? Sayang lang, ti pasahim. Mabit lang ha. Basaak man dahi ito't nag-text kanya. O sige, ngamin, itay pa nga agkaratex kat madamati klase tayo. Ala! Karama na kadagiti nakapasa iti audition. Wow! Kasta ka di? Ay na, maragsakan akparakan ka, friend. Diyos ko, agyaman ako, nay. Apay nga ita ka lang, Carla. Kasla masansan ka na marabrab yan, ah. Uncle, Imbis at tumulong ka kuma dito'y balay. Saan, mate? Gaputa ka na yun ka marabyan. Siguro, pudno ti atap ka, nga da boyfriend mo. ala, sana pud no day ta, Uncle. Kan awan madingar aramidak. Kan awan pa'y plano ka maki-boyfriend. Gaputa ti panagadal ko into narak, Uncle. Nasayat, no pudno dito nga ibagbagam. At dalamam mo ka saan nasayat nga aramidam, nay. Amangan no saan mo ang magustuhan, no siyak ti makapungtot. Ha? Panunutom ti gastos mikin ka. Saan lang aninanang mo ti gasgastos? Siyak ti adang nga gasgastos, nga uray saan ka met aputot. Mawatam! Rodelia, kag nerbiyosa ka matan. Nagado ti tattao nga agbuy-buya. Ay na, saan ka nga nervyos? Amok akaba ilam date na. Go, Carla. Oh, si Kanti sumarunong agkanta. Lalaing ma. Wan, para kada kayo amin dating aramidak. O ala, mapan ka nga rodan. Lalaingam. And the champion is contestant number 4, Carla Jane Kazi. Ay na, congratulations, friend. Sikat ti champion. Dayti siguro ti kararagsakan nga daw para kanyak. Wan nga rod, ay na, proud at talaga kan ka, friend. Saan ka man anangabak iji barangay idi fiesta? Si kamot ti champion dito'y ili. Wan nga rod, nakaragragsakak. Gaputa siyak tinapagasatan at champion iti singing contest. Sigurado ang maragsakan ni nanang mo, Carla. Nagdakkel ti price mo. Wan nga rod, sigurado ang maragsakan ni nanang ko. Ngam ni Uncle Dino, ang mga nusan ang maragsakan day jay. Saan mo panunutin day jay? At dan tulatal daw ang maapresyar na ti aramidam. Nanapiling! Ni Tata Dino! Nadisgrasya! Intaray daw di ospital! Anya, sa dino nga ospital tinangitarayan dagan ko na.
Anya nga mintinararamid mo. No amom kumaasaan mo na kabailan ti agawid. Inturog mo na ta kuma, naging gaamausawan ka. Anya nga ita. Imbag kumano saan na highway ti pagna. Bakit? Naimbaglaangan atay di batog ti balay da tatato nyo tinakadisgrasyaam. Iso nakita na ka. Anay, nagsakit sa kakanay ko. Ala, aganos ka. Agimbag kan tulat ta. Ay, kasano day tuyan, Dino? Awan na pulos kwarta ta ita. Bakit? No jay kwarta ko mga inyin inom mo. Kat inurnong mo. Di adda ko mamaaramat no kastoy nga emergency. Nanang! Uncle Dino! Ha? Karla, anak ko. Nagdiretso akong dito ospital. Taimbaga ngamin dagiti kaarubang adda kayo ditoy. Wanta na disgrasya ni uncle mo. Gapo itinalaos abartek na. Ha? Parikot ko nga rod no sa dino ti pangalaak iti pagbayad tayo. Nairanamot nga awanin apulos kwarta tayo. Di kay madanagan, Nanang. Siya kundi makaamo iti kwarta pagbayan tayo dito ospital. Anya? Uncle Dino, nangaba ka kiti singing contest iti ili. Kat adtoy yawat ko tinapangabakak. Imbagla makatulong kada kayo. Agpaimbag kayo, Uncle Kat sapay kuma, tasan kayo nga agbayag dito ospital. Carla, Uncle? amo ka na pa sakit aktirik namin tinamin ano adaras. Awan pa nagtalag ko kadagiti kabayalam nga aramidan. Ang iyong saan kalataan na upay. Ha? Pakawanin na ko, Carla. Amo ka naglablabesakan ka. Pagbababayak amin dagiti naramid ko asana na sayaat. Awan kanyak day jayan, Uncle. Agyang anak unay kaputan na sayaat kalata kanyak. Itilaksid ti kinadakas ko. Ang agsyuman kan ka. Nalabit na kasto'y tinapasamak. Tapno makaamirisak. Ala, agpaimbag kayo kiti, Uncle. Tapno makarwar kayo dito ospital. Saan tay kuma at agibasitan, ti kabailan ti may sa atao. Tama nga no'y suntugayam ti makatulong kada tayo, inton agrigat tayo. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyag ti tao. At dadagiti daduma anay kamang asana maawat dagiti na kay kamanganda. Nga uray anya kinasaya at aramiden da, di dalat ta maawat, kat maalada pa itimang padakas, kadakwada. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Katita, intay nga ruden denggan ti episode 216. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Agyaman ak ta nakaawit kan bakit? Makain na kamit laangain. Ala, maala ka ititugaw mo. Tailutak man day tabukot mo bakit? Ay na, saanan, anan. Okay, aklaan. Di nakpakadanagan. Mabanog ka lang. Alakit din. Dahito yung matlatiwagas ko, tapno makatulong akan ka. Amo matamay sa ako na baldado, bakit? Saan ako na makatulong kan kang agtrabaho? Ay na, saanan. Ninto laangan na naibiyang ti pagpailutak no madamdaman. Pasensya ka na. Jane, bakit?
No saan ako maabaldado? Saan ka ko maamarigregatan ita? Kabailak daytoy, Alan. Masapul nga agbalintaan na tibkar para iti pamilya abinukal na. Agyaman bakit ha? Sapay ko ma, tadi kanto pulos agbaliw kanya. Saan nga agbaliw ti panagayat ko ken ka? Ay ayaten kan tulat na. Nga uray anyapay ti mapaspasama. Kasanungay, Jane, balasang ko. Pagaw-awidan na kunti anak ko. Agtrabaho ka nung aminin. Katawan mga awir iti anak na. Ay, kasanungatan nana. Pasensyakan nujak na ipakada-adagos kan ka. Biglaan mo't nga, men. Ala nana, di kay mo't mabalin alapdan. Tauray jak kumakayat apumanaw kayo. Ngamawan mo't maar. Ramida, Ay, pasensya ka talaga. Jak kayat apanawan kayo numabalin. Tamasya na kada kayo. Nang runakan ka, tasi kalaangan ti mangmanggad para iti pamilyayaw. Manipod na disgrasya ti asawam. Ang amawan mabalin ko. sige nana. Agsapulak tulangan iti kasukat yun. Umay kami man, Jane. Da kayo matgayam nanang. Sumrag kayo Agyaman kami. Kumusta ti anak ko? Ala, sumrag ta ka nun, anak ko. Tapas-pastor ka na tamot to'y ipag mo. Nanang. Nakaturog ni Alan nanang. Kahit kumusta kayo? Awan trabaho ita, Jane. Sa anak asimrak ita nanang. Nagawid nga minantay tangtang danak ang mga awir iti apo ko yo. Ay, kastaya. Lanay, irwar mon tay insang putta amasida. Nanang. Adamat pa sida iti ref nanang. Naggastos kayo pa'y laang. Kababain mo't no umay kamay nga awan imot may. No muna kat baldadon ti anak ko. Saanon ang makatrabaho? Malaan lanay, ingka iluton ti insang patamasida. Sikat agluto, takababain mat, nunipay la Jane ti paglutuan ta. Nanang. Nanang, saan ka makapagbayag dito Saan ka komportable no kadwak ti asawa ti kabsat ko Oray siyak nga raw. Jak kayat ti makiplin nastikan dito. Kapilitan lang amin apakitaan ta itinasaya at ti asawa ni Manong mo. Tabalay da dito. Agawid tayo nga ruden. Ay, pampanunutek nga rod mo ti kapsat mo. Ang mga noolpitan to ti asawa na, ta inutil kat nga rudan. Di yawid tayo idan iji lugar tayo Day tamot nga rod ti pampanunutek anak ko. Sige nga raw takasaritak di ipag mo. Apay ayawid yo ti asawa kan anak ko, nanang. Wan, tapno saan kan nga agkastaws. Ikuyog men, ijay balay dagiti agama. Ta ijay dan nga agnaad. Anya? Imbes, apanangdan mo iti mga awer iti apokok ti kwartam. Igatang mula nga iti gatas na. Kandi ka madanagan, tadan nila ni ang mga awer iti apokok. Agtinulong kami ang mga sikaso kadaalan kanti anak yo. Agyaman ang nanang. Ngam, saan ka di amabalin nga agbati laangan ni bayaw dito'y dagos mi? Tauray isunti tangdanak ang mga sikaso kadagiti agamak. Ay saan asino nga itikadkadwak ijay balay no agbati nila ni ditoy. Ikuyog milaangan dagiti agama ijay balay. Kailiw kun tulakit di ita nanang. Talaga akasta aganus ka, Jane. Mairuam kan tumot lang. Kas itinako-nakaon. Makatipid ka, nuyawid mi dagiti agama ije probinsya. Kan awan matirumbang apagtanagam, tadi mi baybayan ida. Maitad amin akasapulan da. Diyak kaya panawan ti asawa nanang.
Kasano ang makatrabaho ti asawam, no ibantay mo mat ti bagim kan kuana? Ah. Kan apay, di ka mabain kan kuana? Ay, di mo laam mo anak ko. Nasaya ti pakpakita na kan ka. Ngam di mo laam mo ti adda iti kaunggan na. Imposible asaan to ang mauman ni Jane kan ka. Ay, ayatan na ti asawa, nanang. No ita, ngam di mo laam mo amangan numauman to kan. Iso nga agawid tayon, tapno awan ti may bagbagana. Mayat ka man no saan, yawid kayon iti apo ko. Nasaya tadda ka, Jane? Kumusta dagiti agamak? Okay, Matt. Ay, apay nga ita ka lang nga agawid dito probinsya. Kwa, ado nga minti na si Kasok ijay syudad. Naibusan ti gatas ni baby. No kasta, naibusan jay impaw it ko itinabiit. Ay, rimawot ni baby. Kasta ka di. O sige, inak gumatang. Ay, siya ako timapan kumatang. Itad mo kanya ti kwarta, tasak ti romwar. Alan lakay, adda ko maibagakan ka. Kat sapay ko matamaawatan nak. Anya day tabakit? Kurang ngamin ti sweldo para kada tayo ka sales lady. Iso nga aga brodak laangan. Anya? Manawan na kami iti anak ta? Pakawanan nak. Nujak imbaga ti planok, Alan. Kinapudno na. Madaman ti panangipagnak iti papeles ko para abroad. Di kay kayat apanawan. Ngam kayat ko ang maipaayan iti napintas ang masakbayan ti kakaiso ng anak ta. No mabalin. Diyak kayat mo umadayo ka, Jane. Ang kasta ti kayat mo. Awan maramidak. Saan ko mga saksakit tinakam mo kanya? Saan? Maawatan ka. Tano sa anak ko mabaldado. Amok adi na kami kabailan na panawan iti anak ta. Agyaman nak ta maawatan na. Natalgad ti panunot ko amang panaw kada kayo. Taamok adi na kay tubaybay ang dananang ditoy. Awan ti rumba nga pagdanagam kada kami. Basta gananad ka kumakanayon, ha? Wan, agan nadak para kada kayo. Kasta kumamat kada kayo apanawak, Alan. Ay na, nagasat ka ta si katiin rekomenda kiti amok dito abroad, Jane. Agyaman na ka talaga kan ka, Fanny. Nagsaya at kaagayam. Nalakalaang ti trabahom dito Agwalis ka dito parlor, agpunas, kan labaam dagiti kurtina. Kan agluto ka iti kanan tayo. Saan ka marigatan? Ta saan una nalawat ti parlor ti amok? Ngam, ado ka na yun ti customer na. Iso nga ado kami mata beauticians dito Sige, agagagetak. Tapno saan ka amabainan anang irekomenda kanyak iti amom, friend. Wen, trabaho ti mayam ditoy. Iso arumbang lang aggagagat ka, Jane. Apay nga taajak makontak ti cellphone ti asawa. Ay, ninanang manlaangan ti awagan. Adeta, nagringan iti bangir alinya. Hello? Hello, nanang. Mabalin ka di ang makasarita ni Alan. Diyak mamin makontak ti cellphone na. Ay, nakaturog. Di mo disturbon. Takaasimot. Ha? Sige, baliwak to nga rod ti umawag, nanang. Urayak ang makariing. Ay, mabiit man laang, Jane. Agpaw ikantuman iti pagagas ni Alan. Ha? Pagagas? Abay, anyat rik-rik na ni Alan, nanang. Agdudu mga road balasang ko. Nasakit ti sikat na, tiyan na, bukot na, agoyak, kan agkubumatan. Anya, awan mo't ibagbaga na kanyak akas ta, nanang.
Mabain nga minkan ka. Di na kanukayat nga dapang panunutom di abroad. Di na kayat nga danag ka. Iso asya akon ati mangibagbaga. Tapno amom mo ti sasaaden na ditaw. Inak ko maipaduktor. Sige nga rod, nanang. Kuyugan yun to. Tapno masigod no anyaman day ta. Sige, ngamnay. Agpawit ka nga rod iti kwarta Tanay, nagrigat ti rumwar no bitin ti kwarta. Wan, nanang. Agpaw itak inton bigat. Awanan, nakalipatan di asawam alan. Saanan ngagpapawit. Kaya't ko ngawagan ti asawa. Takayat ko apan ken. Nupod no ti damag may papankan ko na. Ay na, pudno nga road at dalalakin na ijay abroad. Iso ang nakalipatan. Kan may sa, nadadaalan jay cellphone mo. Saanan ang ma-repair day jay, masapol ka no asukatanan iti baro. Or-urayak nga umawag ni Jane, ngamawan mat, kanayon nga ichat ko. Di namat sungsung-batan ti awag ko no siyak ti umawag. Iso alipata mo day jay babae. Balang kantis tumot laeng. Sana bale, tanda kami iti kabsat mo. Saan da kayo abaybayan iti apo ko? Nagbiit ang naglabas di tawanan niya. Agbakasyon kagaya man, friend. Wan, friend. Kamaw dyanan na. Makitak manandag iti agamak. Kailiw ko idan. Agsubli ka Namnamaan ni Busti pa nagsublim. Wan, friend. Awan pang biyag ko iti pamilyak no sa anak ng agsubli dito eh. Okay nga Rod. Happy trip, friend. Agyaman na, friend. Anak, siyak ni mamim. Apaya di na kayat anak ko. Ay, di mo pilitan no di na kayat. Ay, umay kan anak. Come to mommy. Di na kan kayat yung anak mo. Di na kan amam mo. Come on, baby. Umay kan, tagdigos kan. Nag-awit ka pa ilangan. Alan, apaya kasta kamatan. Di na ka din kayat amakita. Dapay laro pa mo isara mo kanyak. Kalpasan ti naramid mo. Ha? Inaramid ko nga. Di ka naging didiam mo. Balang kantis kang asawa. Madurmunakan ka na. Di ka maawatan, Alan. Anya ti kayat mo asawan. Kaya't mo pa ilang ibalikas ko ti kadat lalakim. Anya lalaki nga ibagbagam. Awan kinapod no dayta. Awan lalaki. Nabayag ka iti abroad. Manmano nga umawag ka. Sa ita, kasangsangpot mo pa ilang. Ngam ipakpakadam manan ti panagsubli mi iti abroad. Anya. Iso nga imposible nga awan lalaki mi iti abroad. At lalaki ti imbatim alalaki mi jay. Alan, awan pamanagnak mo. Tapno sawam ti kasta kanyak. Apay, saan ka di nga umdas apamanagnak ti saan mo apanangaw-awag kanyak? Linipat nak, kabayatan ti kadam iti abroad. Anya. Kanayon ti panangawag ko kan ka. Iso na lang ang tadyak makontak ti cellphone mo. Katdananang ti kanayon kong awagan. No ibagak akasarita ka. Kunadaan nakaturog ka. Kadida kayat amadisturbo ti panaturog mo. Di ka nang rason. Agsina talangan. Nasaysayatan ti kasto yung arabidin ta. Tapno saan ako na masaksakitan. Sinaan na kon Jane. Anya ka kadialan. Saan kumamat akasta? Awan mat kinapod no dagita nga ipapabasol mo kanya. Di nakman artistahan, Jane. Basta agsinatan. Agawid ka na iti lugaryo. Aglinipatan. Di mi kayat ti makibiyang iti apa yung agasawa. Basta ti maibagak. Di mo kumalipatan ti obligasyon mo iti anak mo. Awan kinapod no ti pagpabasol ti anak yo kanya. Nanang. Ay, awan maibagak dita. No talagang agsina kayon, awan maaramidak. Diyak mabalin atub ngaran ti desisyon ti anak ko. Basta laglagi pam akanayon ti obligasyon mo iti apo ko. Agawit ak ngarudan iti balay mi, nanang. Ngam ikuyog ko ti anak ko. Ay, saan ka mabalin?
Sana kaya ni baby ti sumurot kan ka? Di mo pilitan ti apok asumurot kan kano di na kayat. Kan masa? Asino nga iti pangibat siyam no agsubli ka ija abroad? O, Saan ako nga agsubli iti abroad? Taaw-awirak laangan ti anak ko. Ay na, sana masapol nga agsubli ka ijay abroad. Apay, di ka masayangan iti trabahom ijay. Kun anya nga iti ipakan mo iti apokok no di ka agabroad. Awan na. Nanang, Ken, di ka madanagan. Tadi mi baybayan, ti ka anakak. Natalga ti ka sasad na iti sidong mi. Iso nga awan ti rumba pagdanagam. Agabrod ka, tapno makaornong ka. Nakaturog ka din ni Manong mo. Ay, wensa. Itaipay ana uli iti silid na. Ay, nananang. Balig iti naramid ta. Ginura ni Manong Alan di asawa na. Wan nga rod. Namatimot ka data ni Manong mo anya. Wan nga rod. Di nalaan mo apang madakis amin ngayong bagbagatakin ko na. Nasaya at unay ta ginuranan ti asawa na. Adayo ngamin at talaga ti riknak iti dayjay a babae. Ay, wala siya. Adda iti professional anobya ni Manong. Iso kuma tinasawa na. No sana dimtang dadya babae iti biyag ti kabsat ko ha. Un nga rod insukat na ye professional anobya na iti waitress iti inuman. Ay na, sana bale. Tas ininaanan ni Manong Alan dadya babae. Ang di na ko maliplipatan tagi pao iti suporta na iti anak da. Inton makasubliman ng ija abroad. Anya ti kahit asawan na kita ngay bagbagayo. Nanang. Ha? Sa anak pala nakaturog. Kat mangmangag ko amin ang pagsasarita niyo. Kwa. Ay, kwa, Manong. Awan dayjay. Joke-joke lang yun. Si Kamet. Ay na, kasano day tuyon anak ko. pinaayaban na ka no, Alan? Uwan, Jane. Takayat ko tagkid daw iti pamakawan kan ka. Pakawanan na ko, ma. Alan, Namati ak adagos iti imbagbagadananang. Kanti kabsat ko, kontrakan ka. awan kinapod na dagitay niya imbagbagadakan ka. Amuklatan a pinadakas na. Tanabayagan adidak kayat aparakan ka. Pakawanan na ka. Ayayatin ka, Jane. Ket di ka kuman pumanaw. Alan, sayang tinapintas at trabaho ijay abroad. Sa anak amarigatan iti trabaho ijay. Kan medyo dakal ti sweldo. Palubusan na kuma. Tapno makaurnong ta adakos. Apa man ang makaurnong ta. Saan kayon apanawan iti anak ta? Sige, basta agan-anat ka, ha? Di mo baybay anti salon at mo. Uray sika. Agan-anad kayo mat iti anak ta. Sakbay nga agsubli ka ijay abroad. Kaya't may pa iti agkid daw iti pamakawan kan ka. Jane. Nana, Ay, uwan, ipag. Sorry, pinadakis da ka. Iti kabsat ko. Pagbababawian mi dayjay. Saan da ka akayat? Para iti kabsat ko. Angam, ididay ta. Wan, aklunan dakan kas kamang ti pamilya mi. Tauray anyat mapaspasamak, si kalagtatiin na ti apo ko, kan asawa ti anak ko. Sorry, balasang ko. ala. Agpipin na kawan tayo, nanang. Bayaw, tanarigat ti agimula iti sakit tinakam. Kat agpakpakaasi kada kayo. Diyo kumabaybayan ti asawa kan anak ko. Kabayatan ti kaadak iti adayo. Wan, di ka madanakan balasang ko. Tanatalgad dagiti agamam iti puderme. Agan-anad ka kumamot iti sabali a pagilyan. Wan, di mo baybay ti bagim ijay. Wan, nanang. Agtrabaho akmeten. Tapno makatulong akin kaipag. Tani, saan mat nga rod ang makatrabaho ti kabsat ko.
Isong tinulong tang trabaho para kadamanong alan, kanti anak yun. Agyaman ako na bayaw lando. Ay, Lani. No napatagkan ka ti kamang ti pamilyam, ipatag mo mat dagiti napatagkan kuana. Takas ta ti pagwadan a pamilya, agpipinatag, kan nagbibinadang itirigat kan ginawa. Bueno, gagayam di tan tinagibusan, ti pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayam yo Jenna Almoite. Thank you, and God bless kada kayo. Amen. Manang Biyana! Hello gagayam, manipod iti gayam yo Jenna Almoite. Makablaawan kayo amin itinarag sa Kapaskwa. Merry Christmas kada kayo amin. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod kanikab sat dodong saan naapod no anagan tinta ipatangatang wano drama ita. Ngamsakbay na, makablawa mampay ni Dominic Manibog, Flory Castaneda ni Lovely Agtarap Valdez. Kasti manti ko na ni kabsat dodong, dear manang biyanang, at the live-in partner ko, kat adadwang anak mi. Ngambaya ti panaglabas tal daw, at da nakaibaw ingan ti imatang ko, kat gapoy ti daytalim mamiisak iti asawak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Ay na, naglamin man ti panawanan, dudong. Panaglalamin man nga minan. Agulas ka alakay. On sa bali nga ulas aya. Ha? Ni, apeng agbiro kay ti sabali nga ulas. Itamampay. Sigud mo nga agkakaulas ta. Nang puta ulastan. Mangirwar ka di sa bali. Gano kalablaba da ito'y? Na minsan laan na usar. Basta mangirwar ka iti sa bali nga ulas, tadyak kayat ti adda ka ulas na. Naa. Apay, di na kayata nakaulas, dudong. Mangtid kakit din iti ulas, nagaduma na sa umon. Ayan na eta siya konti mangirwar. Tayo man maturog ija sa alasan. Apay, anyat sagitam ngay may dito'y balay, ana. Jay anak yo Di na kayata kaulasan. Kandi na kun kayata kaida. Anya, apay, nagapa kayo, aya. Saan mat? Ngam bigla mo lata na kasjay. Kasla timam na mo kanya akon. Anya, At dan sa mo chicks dyan anak yun nanang. Ay. Naminado nga may nanay tagtagainap ko dayta. Kan kaslag parparik na kanyak. ay. Alala, bayam takasaritak tuman jay anak ko. Palot putag, anaimbang. Kunak no asino ti rabrabi ingag tuk-tuk-tuk. Si kamu gaya manak ko. Alala, umay ka, subrikan. Yaman na na. Apay, naggapwam, rabrabi ay. Nag-overtime mak iti trabaho na na. Makituro ka man pwede iti balayo. Apay, di ka agaway. Saan? Masadutak na lang. Makituro ka dito yan. Tamasapak to lang agawi din ton bigatan. Aywan, adagayam ipulpulong jay asawam kanya. Apay kanaw, adi mo kayaten akaulas jay asawam. Anya mo day siya babaen? Pati dagita, ipulong na kada kayo? Uraya sino mo siguro nga asawa. No sigaw nagkakaulis tayo, takala at adinan kayat, ti makikaulis kin ka, ay talaga adumlaw ka. Uray siyak mo't ano bilang. Uma ko ni ti ugali siya manugang yun na. Kano nagsingput jay asawam, nasikaso kada kayaw nga aga-ama. Una, nagngiwa, managatapay. Marabyanak labasit, nagadoon nga ibagabagana. Ay gagangay na Taagda magsiguro no papapanam. Kanayong kamuingamino na marabyan. Kain, amangan mo no adda kinapudnaw, tiat at hapon na kin ka.
Ay, awan nanang. Pangasiman mo. Tadiyo kanunungan di manugang yo. Tapno saan nga agruam nga agatap-atap. Ngem, awan babae. Awan nga rod. Awan, nanang. Nagturo kami di Rabi Dudong. Ay na, paulit-ulit mo dito adamag. Sinong batak lang nga rod di tayo? Ijay balay na nanang kunak. Ape nga ro na di ka nagawid di Rabi. Ape naturog kay Jay. Narabyan ka siguro man na niya. Iso di ka nagawid ditoy. Ape nga kasta kamutan Dudong. Talaga nagbaliw kan. Ala, panawanak dito yung tagsukata ko. Malaha daw akong ititrabaho. Mangan ka pa isa karumwar. Saan eh? Napsugak. Nagkapiyak ija balay na nanang. Makitam, pati mangan dito'y balay, di mo pa'y kayatan. Iba ka man tagpaiso, Dudong. Maumuuma ka kadikan niya kon. Saan atila damdamagam? Makarengreng ka. Sige tani, aldahon. Matrapik ak tumanan. Ha? Nasapa ka matita, Dodong? Oh, Jenny, I miss you. Ala. Mabitla ang tairikap ko tiri daw. Ang mga no da makakita ken ka dito, yun. Awan overtime mo ita? At ako ma, nagpakada ka manan. Takayat ka amaka din na. Agyaman nagtudong. Kaano nga min aya sinaam di asawam? Live-in partner mo, kunak kuma. Tadi kay paimot nagkasar. Maumuma nga rodan kang kuhana. Sikat-ikat ko ka din na, Jenny. Anyo, pailang arutiar aramidem. Sinaamon aja gurang a live-in partner mo? Uy, talaga sina ako kon. Timing laan, Jenny. Namnamaak dayta, ha? Well, sikat-ikat ko ay altar. Sikat-ikat ko ka din na itagnanayo. Nukas na, ikasar na ka talaga, Dodong. Uy, ko nang larod. Isungag sagana ka, ha? Taapa man ama sinaak ni Ana. Ikalay sa kaadagusan. Lakay, agbababain samot jay anak ta. Pag ko naamag, Win ta idi naturog dito'y balay. Adda ka inawag na iti cellphone na. Kat sweetheart ti awag na. anya! Kan saan basta agatap jay asawa na. No, awan panggapwan na nga agatap. Tida pa'y lang amin agkasar. Ano ko na mga agbababae? Apay apagkasarim ida. Di mas narigrigat ti kasta. At dadwa nga anak dan lakay. Anawain takit di jay anak taa. Tanay, kaasay dagiti anak na nukas jay ti aramidon na. Kaasay dagiti apo ko talakay. Nanang, tatang, agbakasyonak. Kada kayo pala ang ti pangibili na kadagiti anak mi kini Ana. Nay, apay, papanam anak ko. Kun pagbakasyonam. Apay, di mo ikuyog ti pamilyam nga agbakasyon? Saan tatang? Agbati da. Pagbakasyonam aya anak ko. Basta adayo a lugar nanang, tatang. Amangan no duwalawas ko ijang agbakasyon. Iso ajak pala gawid ija balay. Pakikumkumustayon to dagiti ubing ha? Nalang arud Basta ibat siyam ida iti allowance da, takaasi damay. Wen, da kayon ti pangital ka kiti kwarta. Tadyak maitalak kini Ana ti kwarta. Ni Ana ti pangtidam ta iso ti asawang baraw. Amangan no pagsugal na lang ti kwarta tatang. Nana, Pagsugal na. Kaano pa'y ang nagsugal jay asawam kat nagsingpay? Awan bisyo na. Apay ngay apadpadak sumutin jay asawam anak ka. alakit din. Alaan yung ti kwarta, tamapan ako. Diya akong nagpakada kini Ana. Da kayon ti makamu amang ibagakin ko na iti panagbakasyon ko. Apay nga yakas jeja anak yu, tatang. Napanak lay di palengke ngam dinardaras na magaya man tinagimpake. Pagbakasyonan na kanungay.
Di namat imbaga balasang ko. Damdamagan may, ngam di namat sinungbatan. Gaputa di na sinungbatan. Di yung matan pinilit nga inam mo. Ha? Kung konsensyan yun sa mga mintima di nga raramidan ni Dudong. Nay, saan mo't abalasang ko? Kano ka na yun, may abagbagaan di anak may. Apay nga ron na kasjay na ngay. Basta pumanaw latan no kay kaya na. Agpayson sa mga tinabayagan nga atap ko. Adan babae di anak yo. Tinasaya at awagam. Tadamagam no sa dino te ayan na balasang ko. Diyak nga ron makontak ti cellphone na. Time block na kun di anak yo. Anya? Tiyan mo na, agbakasyon na. Ngam di dalaan mo adito'y dagos mo ti papanak, Jenny. Wen nga, Rod. Namdi mo pa'y lang amin imbaga ti agpayso ka ni Ana. Huh? Imbagam kumapanawa mo na. Kat dito yung dagos ko ti pag naidam. Ay, saan ah? Sigurado amang riribok day jay. Sapay apera day jay babae. No kasta, makalawas mo lang nga agnaid dito eh. Makilan to, Jenny. Lukas ka ano, dito yan ti pagyanak itag na nayo. Oh, agyaman at tudong. Talaga gayam alaw na. Oo na. Unay, Jenny. Kahit nakitam ni Dudong, ijay opisina da. Uy, nanang. Adda nagdamaga ki Jay. Saan matgaya man nakabakasyon iti trabaho na. Sana pud no ang nagbakasyon ti anak yo, nanang. Anya? Kahit pagturturugan na nga rod ngay. Dayta ti sumaruno at akwatak, nanang. Ha? Mapanlakit din ti atap ko. Adda siguro sa balya pag-awidan na. Iso at akwatak dayta. Ada tao, Jenny. Adam sa sanga ilim. Awan mo't namnamaag asa nga ilik itahani. Asino nga ro deta ngay? Ay, bayam, inaklangin kitaan. Tama nga no tay landlady dayta. Ayan ti asawak. Dodong! Umay ka dito eh! Dodong! Apay, honey. Ha? Apay nga ka dito'y Ana. Hani tarupam! Amay ko. Ana, pangasim ha. Di ka agiskandalo dito'y. Kunak tupay kat. Di husto tinabayagan nga atap ko. At da babaem. Ana, pagsasaritaan tayo din na sayada ito'y. Pangasim, agkalma ka kuma. Apay nga raramidam ti kastoy kanyak, Dodong. Anya tinagbasulakan ka. Pasensya kan. Nga may mayat na agsinatan. Tasaan kan nga ay ayaten. Anya? Wen manang! Aklonem ko matigasat mo ka ni Dodong. Awan mabalin mo, tasan kayo nagkasar. Awan kamat mo kan ko na. Di ka sumanao! Tasana si Kati kasarsaritak! No dagiti anak ta, supurtarak idaana. Bastag sinatan, tadikan ay ayaten. Kasanon dagiti putot mo no kasta Dodong? Supurtarak mo ida tatang. Jak mo't ida baybayan. Ay, di ka lamaas yan, kadagiti agiina. Kasta unay a panagsangsangit ni Ana. Anyat mabalin kong hay. Jak mo't nga rod ay ayaten ni Ana. Apay! Anyat kinayat mo iti babaem, ha? Ubing, kan adayo anapimpinta sa atang. Napudaw pa'y kan sexy. Awalan! Naulaw kan Dodong. Inulaw na kadayta babae. Ay ayatag ni Jenny tatang. Isuti ka laysak. Hay, sinayang mo ni Ana. Nagagait nga asawa ni Ana. Nagagat mo ni Jenny ah. Kan nasingpan. Awan makunayo kin kwa na, nanang, tatang. Bayan nyo, tayam amok to kada kayo. Agawitan ni Jebalay dananang kintatang ko. Ijain ti pagnadanta, Jenny. Dinak nga tarautan jay asawam. Mabutungak todo. Saan? Kabutang nakday jay. Kan mo isa. Awan karbangan na. Tasan kami ang nagkalay sa. O sige nga, Rod.
Tapno makatipid ta iti abang. Angam, kasla masadutak mo agtrabaho iti mall. Makabannog mo't ngamin ti ag sales lady. Agmal-malo man nakatakdera. Ala, di ka nagtrabaho. Tas yaklat tanti manggad, ha? Sige nga, Rod. Agyaman na ka. Agtagibalayak langan, Dodong. Ipamaisak ti mga sikasukan ka. Ne, apay ngay asika ti agin innaw bakay. Sika lang aruden ti naglutaw, sika apay ti agin naw itinanganan tayo. Anya nga ti kukuan di manugang mo. Ha? Diyan mo. Nakaidama rin ijay silida. Ay. Badin ti kastoy ang mapaspasama ka. Kasla isupay ang ti ilutlutuan dito'y balay. Di pa'y tumulong iti trabaho. Uy, nga Rod Ibagam tuman ka ni Dudong. Tabagbagaan na ti kabarbaraw nga asawa na. Papanam, Dodong. Inak ikanit allowance na kita anak ko, Jenny. Anya? Asan? Iti anya agapupay lang ikam ida iti kwarta. Kat nagsina kayo lang nga rodan iti nada. Ha? Yag mo ti kwartam. Ta ipawit ko iti lugar mi. Siyak ti rumba nga pang tidam iti sweldom, Dodong. Jenny, Agtungpal kay ti kayat ko. Wano? Agsinatan. Agawid ako iti lugar mi. ay saan ha? Saan ka di aday tasinsin at ibagbagam, Jenny? O sige. Di akong ikan iti kwarta dagitan anak ko. Idulin mo nga ruden ti kwarta. At iti kwarta. Sige. Ta ipawit ko ijay balay. Kasapulan dati kwarta ijay. Kan, wen gayam. Mapantan to ijay lugar mi ha. Tayam amu ka kadagiti dadakkel ko. O sige. Kaano ta amapan, Jenny? Apay nga itakala nga gawid, Jenay. Kan ururayak ti pawit mga kwarta ngam jak mauray. Di kalamasyan iti amam. Lakayan ngam kapilitan ngagtrabaho latta. Tapnad na pangalaan may iti kanan may. Kan kang runaan ti amin kanan nagitang nakmaw. Ha? Ay na, di kayo nagunget na dakon. Kadwak ni Dodong anobyo. Iswa jakon nagpawit. Ta alaakon tagiti anak ko. Ay ka nasaya, tunay ano alamidan. Tanay, marigatan kami ni ti amam. Alamidan na 5. Ha? Katwanan Lukas ta. Agdali mga anak mo, Jenny. Wen Dodong, anak ko iti kinabalasang. Agduduma ti amada. Ti inauna, sabali ti amana. Ti maikadwa ken maikatlo, sabali mo ti amada. Ket dagiti mo't maikapat ken maikalima. Nakabalod ti amada. Ngam sininaak ida aminen. Anya, kunak man no balasang ka. Ket balasa ka mo ta talaga. Naganaka ka balasang. Saan lang amin na madlaw nga danak ko. Ta, ubi nga ka nagsikog. Anya, Apay, maupay ka na ya. Di na kun kayat. Tanaamwamon nga adalima nga anak ko. ang kukwa. Saan ba't kidi? Naklatak lang, Jenny. Ket, anya ngay. Okay ka dilain ken ka no ikuyog tandagiti anak ko? Kaasida nga min Dodong. Ngam no di mo kayat? Agbati aklangan dito Tapno maasikaso kida. Ubing da pa'y ngamin. Sige, ikuyog tayo dan. O sige. Ngam saan nga ije balayo ti pagawidan tayo? Agsubli tayo ti sigod adagus ko. Anya, di agabang tayo manan. Katanya nga rod ngay. Wana. Diyak ngamin kayat akabalay ti man nakibiyang akatugangan. Kan, nakamisuot da ka na yun? Ipadlaw da launay adidak kayat na manugang da? Ad payad tsak kayat ti da Nagbalino na maag ken ayat jay anak maulakay. Agasum ngay ta 5 asyuman na.
Iso timang biyag amin kadagijay. Kasanon ngay dagiti putot na ken ni Ana. Saan ngagpampanunot daya dodong? Masuportaran na dagiti saan na aputot. Kamjay mismo aputot na. Di na pa'y maipurwakan iti kananda. Ander samo ngamin jay anak talakay. Kat madlaw may ngander disaya dyan anak ta. Paspasurot ijay sadot nga asawa na. Aga brodak nanang. Tadi ka manganan no jak agtrabaho. Tadi mo't mang tadapulos dyan anak yu iti para kadagiti anak na. Ay, hawin nga rud ah. Jay ke saan na apo tuto hindi suportaran nan. Kasanaon dagiti apo kaw balasang kaw. Pangibatsyam nga ikadakwada. Ibatik ka nanang ko Uray tadatay burido kakabsat may katulungan da mga sikaso kadagiti ubing. Ala. Agananos ka anak ko. Ako pasensya kan Gapao iti aramidon ti anak may. Ada ka sa pulan dagiti ubing iti pagadalan da, Dodong. Yeg mo ti sweldom no nakasweldo kan. Inton bigat pala yung tisuldok, Jenny. Okay. Mapanak nga ro di opisina yung intun bigat. Ta siya kung ti mangalay ti sweldom. Siyakton, Jenny. Itad kumalakin ka apaman ang makaawid ak. Ay na, jak makaura yan. Inak makitsenda no bigatan Awan karga di ref. Kan awan gayang bagas tayon. Inkan to dumawat ka dananang kan tatang mo. Ta adu ti bagas da. Adu ti rik da. Ta imbis sa paggatang tayo iti bagas ti kwarta. Paggatang tayo kit di iti masapsapol dagiti ubing. Sige. Mapanak to, Jenny. Nakapakiskis kayo, nanang. Wen, apay aya. Bumulod man pa iti bagasyo. Kasukatakton at kwarta. Na, apay, naibus manan, tay inalam idi na panalawas. Nagbiit ang maibus ti bagasyaw, takasanaw, nagadumot ti pakpakan ng anak ko. Agasam ngay talima, asyuman mo. Sa mainayon pa jay sadot nga asawam. Di kayo nagsermon, nanang. Tanya ngay kat anak mo't dagi ni Jenny. Ken imbilang kumatin idang anak. Masya anak kadakwada. Masyan ka kadagitisan mo aputot. Ngamjay mismo aputot mo. Di mo pa'y ida malagipan. Di mo pa'y ida kumustaan, may. Inak to daw asin ida no madamdama. Tayo nak iliwan ida, nalang. Kasta no kasta kumapayla ide o di nagmayat kuma anak ko. Ala, mapan kalata. Bareng malagip da kapay dagiti anak mo. Ni, awan nagsasaura. Di ko na yun. Jak makadlaw? Ay, di nakpadpadasa na. Isumatla ajak mga aba. Tadag sasaor. Jenny! Ha? Ni, Dodong, abay nga da ka dito Isumot la nagbit ang may bus ti kwarta. Ta isugsugal mo ti itid kuking ka. Kwa, italaang mat, Dodong. Italaan nga. Nabayagan nga impagadang agsugsugal ka. Ngamjaklaing kang kanudag iti danon da kanyak. Ngamputno gayam ti bagpagada kanyak. Ala, agawid tan, Dodong. Ijay balayan ti pagsaritahan ta. Dodong, apay di ka gulas. Naglamin. Kan sumango ka man kanyak. Ayan dagiti daddo mga ulas. Diyak kahit da ka ulas na. Ha? Naglawa mo ti ulas ta? Sigod mo't nga kakaulis ta? Mga lakay ti may isang ulas kunak. Sige, mabiit lang nga ro. Dodong, kano ngay nagkasarta? Saan ti kasar? Anya? Kunam, ikasar na. Iti dayta. Ngamsan itan. Manugal ka magayam. Kan marigatan ako namang biyag kadagitan anak mo. Iso nga isublim itan kadagiti dadakkel mo. No kasta matlaang.
Panawan da ka nga rudan. Napatpatagdag iti anak ko ngam sika. Di pumanaw kayo no kasta ti kayat mo. Awan na sakit abakrang ko. Anya? Ha? O diwan? Day talagayam. Ha? Pagan ano ka kumangay? Kwarta laang ti kayat ko ken ka? Si mangpit kanon ni Ana. Ingka pa siya rin mga no adapay tsansa ama urnos ti amin kada kayo. Mapakawan na kata ni Ana nanang. Maawat nakpay nga ta. Ay pagsaritaan nyo ana imbag dayta anak ko. Agpakumbaba ka. Agkid daw ka iti pamakawan anak ko. Naimbag nga oras mo, Ana. Si Kamagayam, Dodong. Nakaumay kamat. Kumusta ngay? Kastoy. Nasaya at latamat, Ana. Si Kangay, kumusta kan? Anna, sweetheart. Who's there? Why won't you let him in? Ay, sumrak ka, Dodong. Sino di foreigner dito o nag-ana? Asawak, Dodong. Sumrak ka atayam amo ka. Ay, saan? Dapat kang papanak. Nalipatak. Sige, Ana, mapanakon. Nalpay ta abaga kiti daydi kanito gapu iti nakita ken namwa. Nang namnama ka maurnos miti amin kada kami kani Ana, ngam saan matgayam, tadan foreigner na. Kat nagkasarda, kat nadan day ti duwangan na. Bimawi akmet kadagiti duwangan na ko, kat mangmangtada kiti suporta kadakwada nga oray amo kanapintasan ti biyag ni Ana. No malagip ko tinapalabas, agbababawi ak, gapoy tinaramid ko kani Ana. Kadita agmay may saklatan, tadya kon nakirelasyon, tayo pa may sakon ta atensyon ko, iti trabaho. Ken kadagiti duwang anak ko. Alakastan, tuy kabsat mo nung gayam mo, Dodong. Gagayam, di tamanan ti nagpatinggaan, day tapakasaritaan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script, kan para iti drama ti gayem yo, Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. God bless, iti tunggal maysa.